Tegemist on näituse formaadiga Mees ja mees ja naine ja naine, mis sai alguse 6 aastat tagasi Pärnus. See oli inspireeritud tegelikult Mark Soosaare legendaarsest näitusest Mees ja naine. Aga need näitused külastades meil alati tundus midagi puudu, et naiseks või meheks olemisest alati räägitakse kuidagi akti kui žanri kaudu, aga see jah, oli meie jaoks kuidagi väga piiratud. Ja siis me ükskord tegime lihtsalt nalja, et teeks näituse Mees ja mees ja naine ja tegime kera. Ja siis ta jäigi meil kunstisuve raames korduma, sai omamoodi traditsiooniks. Ja see oli nagu võib-olla mingis mõttes selline protest väike humoorikas algselt, et teeks nagu ära ja aga noh. Mina pigem mõtlesin seda kui dialoogi, et ma ei olnud seda kriitiline otseselt või lihtsalt tahtsime näidata, et selleks, et rääkida naise või mehe positsioonist 21. sajandil, et sa ei saagi seda tegelikult enam teha, nii et sa teed seda ainult alasti kehade kaudu, et kunst on ju muutunud nii sisult kui vormilt nii mitme kihiliseks, et ja naiselikus ja mehelikus ju ei peegelda ainult meie füüsilistes omadustes, et nii palju on seda nii palju on seda informatsiooni ja kõike on just hoopis mingitel muudel tasanditel, mis Soosaare näitusel ei käsitlemata. Ja tegelikult meil on nüüd tohutult feministlik kunstnike ja näituseid, mis räägivad feministlikust kunstist, aga maskuliinsus kuidagi on ju tegelikult selline tabuteema, millest parem on mitte rääkida. Meil Eestis veel kuidagi saab, aga ma arvan, et jah, mehed võiks nagu oma õigustest rääkides pigem vait olla, et sealt tuleb ilgelt palju jama kaasa alati. Et hea näide on see valge keskealine, mis ta on nüüd kiilakas mees hetero, mis see ikka tahab, tal on kõik olemas ju. Et see on võibolla isegi see tilk oligi selline positiivne mingis mõttes, et näed, et aha, saab ka sellest rääkida, eks ole, et saab ka mehelikusest, maskuliinsusest. Aga ka meie positsioon on tegelikult viimastel sajanditel väga palju muutunud ja eriti just see pole viimase 100 aasta jooksul, viimase 50 aasta jooksul. Veerand sajand. Samamoodi nemad peavad ju ka, näiteks Valle Klausin näitusel tõstatab ju küsimuse, et kes üldse on mehelik mees ja mis ta siis tegema peab, mida ei vasta sellistele stereotüüpidele, mida klotserid, sõrmes, six-pack, villa, Hispaanias, et samamoodi on käibel mingisugused stereotüüpid, mida loodatakse, et mehed vastaksid ja samamoodi ka siis meeste elu ei ole ka nii lihtne, kui nad peavad mahtuma igasugustesse piiridesse. Aga miks me just need näitused Tartusse tõime, oli ka see, et see Tartu 2024 tunnuslause ellujäämise kunstid, see väga kõnetas ja kuidagi, see on ka teema, millega me oleme tegelikult läbi aastat läbi Mees ja mees ja naine ja naine näituste tegelenud. Jah, ma võin öelda, et meeste puhul on kindlasti see tänapäeval muutunud selliseks eksistentsiaalseks võitluseks. Ja nagu Valdek teeb seda, ütleme, sotsiaalset lahkamist seal staatuse ja kasutab seda soo teemat, et nagu sellega nagu mingit lahendust pakkuda või seda teemat nagu valguse vastu tuua, et siin iga üks teeb seda oma moodi, aga ikkagi minu arust on tõsuke eksistentsiaalne nagu. Et naiste puhul on seda nii palju käsitletud igati pidi, et seal on kõike muud ja enam.